Along ano bangke ni thong kebang bong la bangso eviction drive bangke pangcheng ponang po pusini to mahin pen demand lo pen ke karbelo to mas council pen sitami la so eviction process bangke ni tum 19 ar ni cheng wailo 20 ar ni pen mas ni tum cheng fit po pusalang ni tum mahin pen lam chak chipi lo kini bangke ni tum pun thulo jela bangso eviction drive bang jasemet 2011 ani kan supreme court pen tp standing order la pen ke so guidelines sa tengsi claim nang ji pusuni to mahin pen jong dun thiblo la pen son thom ni to demand ban ke lailo je all immigrants or influx aron re pen ang tan pen kewang so illegal immigrants so tum an than ke so kar biang long pen bang ke flung lap nei ivik lap nei pusi nil to mahin pen demand lo la pen son thi ni to demand bang ke grazing reserve la pen ke reserve forest area along ke do polling station mukha ana bangela ke free lap nei mate pavi pon lap nei pusi nili tuma hin pen demand pipon la pen son pon ni tuma demand pon bangela heno je migrants refugee la pen ke illegal encroachers kar bianglong pen ang tan men ke wang tum phana bangke dak general election just met mp mla election alukot kar biango thomas council election electoral roll along pen sutami alangli tuma mena bangke in khan pon lap nangji pusi Nilitum ASDC ASONG hinten ka demand litum people lo pen la soteng karbelo to mas council sutami ni thong kebang bong litum da so kuthak sai ke deng pangcheng po pusi alang litum hinten lam nang ki chak pon lo tasila solam thesi ki litum da district committee amai puthade tum che pha pon thu lasi nilitum hinten ASDC KSA rat alukot kar bianglong rat doan kar bi pen chenglok da kado kapre ka khe phata nilitum kapachini ponlam the bangela henlo la so eviction nai punitum ka dimana bangke komane phai akhai phan kelang selet komane dhorom phan kelang selet komane tum phani tum kelang un e la solam ave nilitum jasemet son thomalam the joine pencil bangso eviction da demand bang nitum place lo isi bangke historical basis do ladak hini bangke constitutional basis do ke thoma bangke legal basis do lasi constitutional legal la penke historical la ke thoma basis men sinitum la so eviction bangke demand lo sila so teng pe sinitum la bang so eviction bang pachun chetik non kar belo to mas council tum na ke chak lo lang litum claim popu si la bang so eviction bang chun chetik tu ke nilitum la so ka che song bang non e franke bang jilang arni ansita nitum che song pon bomji pen la bangso longri khei ka cherai ko ma ka che song along ke damtang tum ASDC KSA ka che song to son sidak ka duk ka we song do ana rap do ana ng cherap chitu dunma la soteng nang cherap chitu dun petji phansi khei longri ka cherai kom lo itum ang diang don si arja rap pet ver nai pu sinitum bang kutin abang thu kar bi rat phatani tum hin pen tuni ri